Luar biasa Mr. Zitorus ya. Mainkan. Mainkan. Terus Tugalas ya. Karya cipta siapa ini bang? Armanik nih bang. Gitu. Mana manik? Ya. Terus Tugalas nalama putari hubungan tanah sebulan na perpudio di dia holong bi di dia sayangi nama ban dan terlupa orang itu otik dotiki lupa nido si aku holong bi pedang sudah ikut Tuhan moloso boy pajupan sahali sadari sahadi saminggu pesoran doa Umatodong itu dan kolanau na punaho maklum doa dan nau na percoba ayu nang man tinggal honau asian saihot mabahenau di bagas rohami Mr. Zitorus. otik dotiki lupa nido siapa holong di pedang sudah ikut Tuhan moloso boy pajupan sahali sadari sahali saminggu pesoran doa Umatodong itu dan kolanau na punaho maklum doa dan nau na percoba ayu nang man tinggal honau asian saihot mabahenau di bagas rohani Umatodong itu dan kolanau na punaho maklum doa dan nau na percoba ayu nang man tinggal honau asian saihot mabahenau di bagas rohami ayu nang man tinggal honau asian saihot mabahenau di bagas rohami Aso. Luar biasa ya. Terus Tugalas. Tugalas.